Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Mart di psa granlanti nanga lanti wrokoman orga agri fu opo ala munmoni salaris 17 prosenti di ben bigin waka kba. Na a srefi kruderi ben agri fu bifo yuli di e kon ala munmoni salaris ben sa opo 8 prosenti moro ete, so meki a doro 25 prosenti. Mofo fu RAFAKSUR Armand Zunder ferteri taki fu inflasi ede kruderi de na ede kba fu feni presi e resi. Tude wroko 14 fu yuni bebes ministri Albert Ramdin nanga China ambasadoro Han Ying poti anu skrifi na wan stonti donasi fu 50.000 Amerikan dala di China e gi Sranan fu yepi tapu a fuka fu a sungu di kondre e sungu na ala sei. Moro srefi China de fu yepi nanga nyun modoroko sani di e koti luku fu taki so e si na fesi ope nanga ote kan sungu. Sorgu fu du san de fanowdu fu presi no sungu moro. Sranan srefi e dompu 2 milyun Amerikan dala fu meki sungu fuka gwe leki a noiti ben de. IICA, Inter-Amerikan Kondre fu Stinga Wrokomakandra na Prangron Afersi, langa yepi gi tapusei Sranan liba kontren. 14 fu yuni IICA langa siri fu difrenti sortu prani nanga prangron wrokosani gi granman Albert Aboikoni fu Saamaka Konte kon pipel. Gran ede granman Aboikoni sori o fa omen langa wan stinga de di ben srombu srombu, ma di a bigi sungu kon dan a stinga dyompo wiki a gi en. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.